Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Rogério Tiago Lobato, sei husu opiniaun ba Igreja Katólika Timor-Leste, liuhusi Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, atu observa kona-ba fatin turizmu kulturál Nunuheno. Fatin ne'e mós hanesan reprezensa Igreja Katólika mai Timor-Leste liuhusi odamatan Lifau, no misionáriu sira fó sarani batizmu relijiaun katólika dahuluk iha fatin Nunuheno, dezde beiala sira husi jerasaun ba jerasaun sempre halo serimónia kultura. Sira halo be uma-kreda ne'e ne'ebá la husu opiniaun ba amu hanesan pároku. Sin. Loloos sira tenke tuir dalan ida ne'ebé legál. Ne'e katak primeiru sira tenke rekoñese pároku ne'e, parókia ne'e mai to'o iha cunha. Sin, sin. Sira la rekoñese, sira halo buat ne'e arbiru de'it. Ne'e ha'u mai iha ne'e para atu primeiru rekoñese amu pároku ne'e, dehan nia mós uma-kreda ne'e pertense ba iha parókia Padiai. Ya. Depois ita haree took, bainhira maka la kleur tan, amu kardeál sei mai to'o iha ne'e, ko'alia ona ho nia ohin, nia prontu para mai to'o iha ne'e, i mai para ita hadi'a buat sira-ne'e, tuir dalan ida ke di'ak. Nune'e iha mandatu autoridade asesante deside hadi'a fatin ne'e hodi konstrui infraestrutura sira hanesan kapela, muru, postu seguransa, inklui fasilidade sanitária, maibé la iha koñesimentu ba Igreja Katólika. Iha fatin hanesan, Padre Pároku Padiai, Carlos de Deus, informa kapela foun ne'ebé iha fatin turizmu kulturál Nunuheno seidauk bele kompleta, presiza koordena ho Igreja Katólika atu hadi'a. Akompaña sira tau hatete. To'o agora ha'u seidauk rekoñese kapela ne'e pertense ba iha parókia Padiai. Ne'ebé ho prezensa exelénsia nian, oinsá ita bele haree took kona-ba kapela ida. Ha'u nu'udar pároku iha ne'e, ha'u tenke hato'o buat ne'e ba ita, atu nune'e keta entrega karik, oinsá ita-nia prosesu lala'ok. Ne'e mak tenke. Oinsá. Tanba iha laran ne'e mós, halo hela hanesan aula ida de'it, atu altár ne'e oinsá ne'e ita la hatene tuir. Atu tau meza altár ne'e oinsá, oinsá. Altár la iha. Altár sira halo buat ne'e husu ita para ita dehan altár ne'e foti sai hanesan ne'e, fatin tau meza hanesan, tau estátua. Não. La iha. Tanba ha'u dehan, imi bele halo buat barak, projetu boboot di'ak ona, mas kuandu kona-ba igreja ne'e mai husu lai ami. Maski ami-nia kapasidade la iha, ami la hatene ba buat sira-ne'e mós. Entretantu, antes ne'e, Diretór Diresaun Rejionál Infraestrutura, Cândido dos Reis Amaral, informa konstrusaun fatin turizmu kulturál ne'e progresu atinje ona 80%, sei presiza kompleta ho moru protesaun. Fatin turizmu kulturál Nunuheno lokaliza iha aldeia Noeninen, suku Cunha, sub-rejiaun Pante Makasar, koñesidu nu'udar fatin istóriku, tanba baibain halibur komunidade, juventude sira husi lokál nasionál no internasionál, inklui partidu polítiku, uza fatin ne'e hodi sunu lilin husu matak malirin.